Met Nûçe ra ma bi xêr dî, bi xeberanê 16 Kirmanckî ya virnîya sima dir îme, xeberanê peyênan yê Kobanî ya dest keme newayenê xo. Nîyadoxê ma delal, Merkeza Çapemenîya YPG derheqê pêrodayîşanê peyênan yê vijêr ra hata ewro sodir de jû eşkerakerdişê nuskî da. Ame vatene ke 23 çete ameyî kistene û xeylê noqteyê ke çeteyan ra ameyî pakkerdene. Merkeza Çapemenîya YPG da zonayene ke serestişê çeteyan roza 56ine de dewam kenê. Serestişê çeteyan bi cewab dayena quwetanê YPG û YPJ ya peyser yenê pisiknayene û tayê noqteyê ke hetê çeteyan ra ameyî bi îşxal kerdene peyser ame guretene. YPG da zonayene ke zerê suke rê serestişê çeteyan bi hawanan ke bêmavên ramenê. Eşkerakerdişê YPG nîya ro. Cephê Rojhilatê Kobanî de pêrodayîşê ke vijêr paroz dest kerdî ci hata ewro sodir bêmavên dewam kerdî. Quwetê ma cephê Rojhilat herêma Kanîya Kurda de tayê noqteyan ra çeteyî kerdî pak. Kuçeya Belediya de ke pêrodayîşê şêne bi şêne ame ciwîyayene û 13 çete ame kistene. Cephê Rojava de ke quwetanê YPG û YPJ dormê dewanê Mînaze û Îza de çeteyan rê numayîş virastî û pêrodayîşanê vijêr sondî de heşt çete ame kistene. Cephê Başûr de ke pêrodayîşo ame ciwîyayene û raya Heleb ser o çeteyan rê jû numayîş ame virastene û di çete ame kistene. Merkeza Çapemenîya YPG da zonayene ke jû azayê ci yê ke verva serestişanê çeteyan bi îradeyê de pîla de do pêro bîyo dirvetin, rixmê pêro gurînayîşî ewro saetanê sodir de weşîya xo kerd vîndî. Kobanî de xoverdayîşê quwetanê YPG, YPJ şar ra pîya dewam keno. Xeta şindor yê Kobanî Pirsûs de kî numayîşê nobî rixmê pêro serestişanê dewleta Tirkî bêmavên rameno. Şindor de numayîşê xoverdayîş dewam keno. Kurdistan û Tirkîya ra qeyr welatanê bînan ra kî numayîşkarî yenê zîyaret kerdene. Azayînê Kolektîfa Poştayena Kobanî yê Cinîyan kî Paris ra şî Pirsûs. Heyeta cinîyanê ke heşt kesî tey ca cênê ve azayanê Cinîyanê Serbest û Demokratîk de kombîyayîş virastî. Cinîyê ke Paris ra ame ardî zon ke xoverdayîşê cinîyanê Rojava û Kurdistan poşta dana înan. Seweta xoverdayîşê cinîyanê kurdî berz kerdene, welatanê xo de dest kenê kampanyaya mabênê netewî. Xoverdayîşê tarîxî yê Kobanî sembolonê xo kî vezena werte. Nînan ra jû kî Apê Nemîrî 67 serrîn o. Apê Nemîr û Kobanî zî kî suka Xemê yê Arê Mîrkan de Pirsûs dir ê, rîyê xo çarnê Kobanî û roza kî peyser cêrenê Kobanî pawenê. Xoverdayîşê Kobanî sembolanê xo kî vezeno werte. Nînan ra jû kî Apê Nemîr o. Apê Nemîr 67 serrîn, bojîyê xo ra bî dirvetin û nika Pirsûs de yeno derman kerdene. Naye ra avê kî bi desan reyî bîbî dirvetin hama onca kî meterîsê xo ca nêverdaybî. Apê Nemîr kî jê Kobanîzanê bînan kî suka Xemê yê Arê Mîrkan dir ê, roza kî rind bîyayena xo pîno. Apê Nemîr wazeno ke desinde rind bo û peyser racêro Kobanî. Ano zon ke demo ke ez amuno naca mi gencan ra vake ke bojîyê mi kî ci ra kerê peyser yon, tifongê xo demê kilm rê lewê sima de ca verdan. Apê Nemîrî 67 serrîn vano Kobanî en peynî de çeteyan ra yena pak kerdene. Kurdistan serbest kerdene ra qeyr raya ma rê çin a. Hetê bîn ra di domonê Apê Nemîr kî hona Kobanî de zerê ceng der ê. Apê Nemîr veng dano gencan kî hardanê xo îşxalkerdoxan ra bixelesnê. Îyê ke suka Xemê der ê înan ra jûyê kî Emîne Lalo ya. Çor domananê xo ya Pirsûs der a. Pîyê domananê xo û çêna xo ya azayê YPJ serestişê çeteyan de weşîya xo kerde vîndî. Jû çêna ci kî tifongê pîyê xo hard de ca nêverdo û tewrê xoverdayîşê Kobanî bîya. Suka Xemê de hetê ra hazirîya zimistan kenê, hetê ra kî binê şartanê giran de weşîya xo ramenê. Qizan ra hata pîlan pêro Kobanîyî zî rozê omidê xo vînd nêkenê û pêro pîya bi jû feka anê zon kî xoverdayîşê tarîxî yê Kobanî ke 57 rozî rameno, bi qerarîya reseno serkewtene, çeteyê DAÎŞ Kobanî ra yenê pakkerdene. Hemserokê Konseyê Rayraberdenî KCK Cemîl Bayik derheqê demî de jû rojnama tirkî rê qesey kerd û mesajê muhîmî day. Bayik da zonayene ke quwetê ke poşt danê DAÎŞ besenêkenê mesela kurdî kî çare bikerê. Hemserokê Konseya Rayverîn yê KCK Cemîl Bayik derheqê rewşa peyên, sîyaseta AKP û xoverdayîşê Kobanê de yew rojnameyê tirk rê qisey kerd. Bayik persê derheqê helwestê AKP yê seba çareserkerdinê mesela kurd de va, hukmata tirk nêwazeno mesela çareser biko. Bayik va, AKP hemverê hereketa înan û şarê kurdî lejê taybet ê psîkolojîk ramito û dewleta tirk heta inkê qet çareserîyê xo rê nêkerda armanc û qet yew bernameyê çareserîye nêviraşto. Bayik seba caardişê muzakereyan zî çîyê lazimê înan rêz kerdî. Şert û mercê ke Serok Apo tede cuyeno, gunîya bîyerê bedilnayîş. Gunîya yew hetê hîrêyin seba muzakereyan bibo çimdarîye û şahidîye bikero. Yê hîrêyin zî îhtîyacî yew komîteyê çimdarîye esta û na komîte hem hal û hereketê ma hem zî yê dewleta tirk taqîb bikero. Cemîl Bayik derheqê tekoşîna kurdan yê verva AKP û vinetişê na partîya hemverê kurdan de zî qisey kerd. Bayik va AKP DAIŞ a. Destekdayîşê DAIŞ yena manaya vervayîyê însanîye û vervayîyê cenîyan. Faşîzmê DAIŞ yê Hîtler ra zî xirabtir a. Bayik bi nî vatişan zî hayron hêrişanê hemverê Kobanê ser. Armancê bingehîn yê hêrişanê verva Kobanê na bî ke kurdan tîya ra vejê û erebê sunî yê girêdayê xo tîya de ca bikerê. Hereketa ke cenîyan roşena senî eşkena bibo hereketa însanî û destekdayîşê yew hereketa înayin senî eşkeno bibo çîyê ehlaqî ya zî însanî. Tirkîya de quwetê ke destek bido DAIŞ ne eşkeno mesela kurd çareser bikero, ne zî meseleyê elewîyan, cenîyan û demokrasîyê. Eger ê îna dewam bikerê, î do vîn bikerê. Hetê bîn ra serestişê çeteyanê DAIŞ bi armanca îşxal kerdena herêma bimbarek yê Êzidîyan Şengal ser o kî dewam kenê. Bi des hezaran Êzidîyê ke koyanê Şengal de weşîya xo danê ramitene, bi amayena zimistana kî bi leza yardiman rê pawenê. Her çî ra ave sifte werdis ra pîya xeman rê îhtîyacê Êzidîyan esto. Êzidîyê Şengal yê ke ebi qetlîamanê çeteyanê DAIŞî trajedîyê girdî ciwîyayî bi zor û zehmetîyê zimistan ra rî bi rî yê. Zehmetîyê en vêşî yê na trajedî zî qeçik, gede û cenîyê antî û hona zî ancenê. Rayveranê Tevdara Munzur û Dersîm hayr ant şert û mercanê zimistan yê Şengalijan ser û vist vîrî ke şar bin tehdîdê merdiş de yo. Dersîmî ardo ziwan ke Êzidîyê ke bin tehdîdê qetlîam de ciwîyenê, koyanê Şengal de vera şert û mercanê çetin yê zimistanî zî xoverdayîşê ciwîyanî danê. Rayverê Tevda aşkere kerd ke hewceyînê lezîn yê şarî ebi erzax, çina, kincê zimistanî û xeymî estê û wina va: Wexto ke korîdorê yardimê akerde bi, cayanê bîne ra serba qandê Şengalijan yardimî amey. La bado ke korîdor hetê çeteyan ame giroten ra tepîya yardimî birnîyay nînê. Dersîmî va, eke yardimê lezîn nîro kerdin, şar do tîya de veyşaney û serdin ra bimiro û venga yardim da sazgehanê mavênneteweyî. Rayverê bîn yê Tevda Seîd Hesen Seîdî zî ard ziwan ke vurnayînê demserr tesîrê negatîf ser şarî keno û vist vîrî ke înan çend reynî quwetanê herêmî û mavênneteweyî ra yardimî pawitî. Seîdî ard ziwan ke koyanê Şengal de 1400 ra vêşî malbatî rixmê şert û mercê zehmet yê zimistanî xoverdayîşê ciwîyanî danê û wina va: Verîya nika zî ma rayverîna navendî yê Iraq û hikûmeta federal ra yardim waşt, la heta nika nê yardimî nêamey kerdin. Cenîya Êzidî Sevî Kasim zî vist vîrî ke qeçikê înan bin tehdîdê merdiş de yê. Wexto ke korîdor akerde bi, pêrokîn hewcedarîyê ma PKK ard ca. La bado ke korîdor ame giroten, hewceyînê ma bi erzax û lazimeyê zimistanî estê. Eke wina şiro se, qeçekê ma dê weşîya xo vinî bikerê. Şengalija ra Leylê Xelef zî ana ziwan ke hewceyînê qeçekanê înan bi mama û şit esto. Sukanê Vakurê Kurdistan û Tirkîya de kî kurdan ser o serestişê hukûmeta AKP estî, mabênê ju asme de 530 ra jêde kesî guretîyay binê tim û erjîyay zîndanê. Yardimkara hemserokanê HDP Meral Danış Beştaş da zonayene kî gurunayîsê hukûmat qirkerdena operasyonê sîyasî yê neweyî. Beştaş ANF de nî zonayîsan barî kerd. Numayîsanê poştayanê yê Kobanê ra dima sukanê Vakurê Kurdistan û Tirkîya de 2137 kesî guretîyayî binê tim. Hukûmatê AKP nînan ra en senik 530 kes est zere. Beştaş vat, operasyonê newe yê qirkerdanê sîyasî dest kerdî ci, gune pêro cayan û merheleyan de verva binê tim û zere estene vejîme. Beştaş eskera kerd ke operasyonê qirkerdena sîyasî qebul nêkenê û verva ci xoverdayîşa cewab danê. Gorê Beştaş, hukûmatê AKP îyê ke estê zere înan bêhuqûqîya wazena paketa tîvarîya newe ser ra mehkeme bikero. Kader Ortakkaya wast bi ki tewrê xoverdayîşê Kobanê bivo û cayê xo naca de bijoro, hama hetê eskeranê tirkî ra şindor de ame qetilkerdene. Cenaze Ortakkaya Ostomol Bağcılar de hetê hezaran kesî ra ame definkerdene. Kader Ortakaya 6ê Mijdarê de sînorê Kobanê Pirsûs de netîceyê hedefgiroten de hetê eskeranê tirk amê kişten. Cenazeyê Ortakaya roja şembe bi tewrbîyena seyan kesan Bağcılara Stenbol de mezelê Yayla de amê definkerdin. Şêligî merasîma cenaze de sloganê "Şehîd nêmirenê, Kader Ortakaya nêmerda" berz kerdî. Hunermend Ferhat Tunçî zî merasîma cenaze de qisey kerd û va, Kader waşto Kobanî de tewrê xoverdayîşî bibo. Tunçî ard ziwan ke hukûmeta AKP DAIŞ rê çimanê xo gêna, la Kader zî pey ra kişt. Tunçî va, têkoşînê Kader emanetê kesê ke xo rê vanê ez însanan a ya. Embazanê Kader zî derheqê ay de qisey kerdî, hayr antî têkoşîna ay ser û vatî, jû Kaderî şina, 1000 Kaderî yenê. Qiseyanê embazanê ci de vajîya ke dewlet ebi zanabîyen Kader hedef girot û kişt. Çike koma kesê ke mîyan de bî tenya jû cinî Kader bî. Temsîlkaranê HDP, DBP, YAKAY-DER, Mayanê Haştî, EHP, SDP, SODAP û Kaldiraç zî qisey kerdî. Badê merasîmê definkerdişî şêlik ravêrde bana rêxistina HDP yê Bağcılar û malbatî rê serweşî waşt. Kurdistan û Tirkîye ra bi seyan kes şinê zîyaretê malbata Ortakaya û ci rê serweşî wazenê. Kader Ortakaya 28 serrî bî û dewa Qetîne yê Sîwereg ra bî û wendekara sosyolojî bî. Ortakaya azaya Platformê Serbestî yê Civakî bî zî. Valîyê Riha îdia kerdbî ke Kader Ortakaya bi leteyanê şarapnela weşîya xo kerdbî vîndî, hama şahid û şahidê qetilkerdena Ortakaya û olvozê ci na raştîye û çitur ama qetilkerden û zûrê valî bi vatisanê xo ya vezenê werte. Cenîya bi namê Kader Ortakaya 6ê Mijdar de sînorê Kobanî de hetê eskeranê tirk ame kişten. Valîyê Riha îdia kerd ke Ortakaya netîceyê leteyê şarapnel de weşê xo kerd vînd. La şahidê kiştişê Ortakaya vatişanê valî zûrî vejenê. Şahidan ard ziwan ke Ortakaya hetê yo çawişê pispor hedef ame gureten, guleyê tifingê G3 ke no çawişî eşt îsabetê sarê Ortakaya kerd. Şahidan ra Azad Aslan behsê bîyayîşî kerd û îna va: Bado ke ma têlanê sinor ra vîyertî, eskero ke wesayîtê zirxî yê Kobra ra vejîya, gule rijna ser ma. Aslanî ard ziwan ke semedo ke koma ma de têna cenî Kader bî, eskeran aye hedef guret. Azad Aslan eşkere kerd ke zereyê wesayît ra ombaza ma cenî hedef ame guretiş û va, wexto ke ma aya guret, nîmeyê sereyê şibi. Şahidan ra Îrfan Bakir ombazê nizdî yê Kader bi û xeta sînor Pirsûs de numayîşê nobet de ca guret, seba yardimê sivîlanê Kobanê pîya gurîyayî. Bakirî ard ziwan ke vatişê walî zûrî yê û eşkera kerd ke Kader hetê yo çawişî hedef ame gureten û kişten. Îrfan Bakirî hayr ont Kader Ortakaya ser û îna va: Kader ard ziwan eke ez bimira semedê merdimî mirena. Bakirî va Kader her tim ard ziwan ke aye wazena tekoşîna vera DAIŞ û faşîzma Tirkîya de bimira. Û bado ke çîyê ke Pirsûs de dî ra dima qerar da ke şêro Kobanê tekoşîn bikero. Şahido bîn pîyê yo qijî Ramazan Ozbilek zî îna behsa bîyayîşê kiştişê Ortakaya kerd. Çawişê pispor ewil bi bombayanê gazî hêriş kerd, pê coy dest bi gule rijnayan kerd. Netîceyê gule rijnayan de ewilî di ombazê ma bî dirvetin. Pê coy zî Kader darbe guret. Ozbîlekî va gunîya cuyayîşê însanan hendayî erjan nêbo. Kader Ortakaya Pirsûs ra pîya sukanê Vakurê Kurdistan û Tirkîya de bi numayîsana amê yadkerdene. Xeta xoverdayîşê Pirsûs Kobanî de numayîsê nobê yê xoverdayîxan rameno. Dewa Misêntî ra ke her sewik kurşîyê şarî yeno ronayene, vijêr son de tarnîya numayîsê vîrardene Kader Ortakaya. Vîrardene de xoverdayîxanê nobê ra pîya Hemseroka Meclîsa Şarî yê Kantona Kobanî Ayşe Efendî û parlamentera HDP Gulser Yildirim kî ca guretî. Hemseroka Meclîsa Şarî yê Kantona Kobanî Ayşe Efendî da zonayene ke Kader şehîda Kurdistanî ya, malbata ci rê serweşîye wast. Qiseykerdisan de vajîya ke qitilê Ortakaya AKP ya û mesajê têkoşîna Ortakaya rê wayîr vejîyayene ame dayene. Dime ra bi desan kes destê ci de çilayana hata ke cawo ke Ortakaya xatirê xo wast bi ke ravêro Kobanê jû şîyayîs virajîya. Sîîrt de kî hetê azayanê DEKRA qetilkerdena Ortakaya bi jû eşkerakerdisa protesto bî. Namê cinîyan azaya DBP yê suke Handan Can qisey kerd û ard vîrî ke Kaderî hedef guretene ame qetilkerdene. Can vat, verva pêro serestisan têkoşîna xo jêdena keme berz. Qetlîyamanê AKP rê Adana de kî şar hêrsê xo misna. Bi rayverîya rêxistina TOBKE şîyayîs virajîya û qiseykerdisan de o de têkoşîna Ortakaya rê wayîr vejîyayene ame dayene. Mersîn û Anqara de kî Kader Ortakaya bi numayîsan yad bî. Numayîsan de qetilkerdena Ortakaya lanet bî û hayr oncîya ke qetilê ci hukmatê AKP ya. Qiseykerdisan de vajîya ke hesabê qetlîyaman yeno perskerdene. Seweta ekonomîyê komînal pê hefte Van de jû konferansê muhîm ame virastene, netîceyê konferansê ekonomîyê demokratîk ame eşkerakerdene. Konferansê ekonomîkî bi sloganê Ma hard, aw, enerjîyê xo komin bikerê û cuyana azad ganî bikerê Wan de dest pa kerd, ebi netîcename qedîya. Konferans de derheqê babedê enerjî, aw, bazirganey, endustrî, cotkarî, înşaat, xoserê demokratîkê kominê dew, kooperatîf, rayverînê herêmî, perwerdeyê weşî û derheqê cinî de qerarê newî amey giroten. Konferans dîyareyê şehîdanê Kobanî û kesê ke netîceyê cînayetanê kar de weşîya xo kerd vinî ame kerdin. Netîcenameyê konferans bi tirkî û kurdî hetê Ayşe Gökhan û Firat Anlı wanîya. Firat Anlı dîyar kerd ke paradîgmaya Rayverê Şarê Kurd Abdullah Ocalan ke ser esasê demokrasî, komun, cinî, azadî pawitî, ekolojî, zeypêyî do ekonomî ravêr biro. Anlı da zonayen ke gune ganî endî bazirganî bin kontrolê civakî de bo û xizmetê civakê hometî bikero. Her zewbîn babedê zey perwerde, weşî û resnayîn zî amê qiseykerdin û wazîya ke nê babedî endî xizmetê cenî, genc û civak de bê. Anlı aşkere kerd ke gune gerek kişte ekonomî de quwet û îradeyê cenîyan ver de bo û wazîya ke xoza nîro wêran kerdin. Peynî nameyê konferans de her zewbînî wazîya ke îdareyê herêmî serva qandê pawitişê cayanê cuyanî yê tabî û xwezayî xo tenzîm bikerê û planan virazê. Na babet de Anliyî va, gune gerek her çî goreyê fikrê ekonomîya demokratîk ravêr şiro û komê bîrê ronayin seba pawitişê aw, hard û enerjî xo tenzîm bikerê. Her zewbîn netîcename de vajîya ke konferans de qerarê viraştişê kongreyê ekonomîk zî ame giroten. Ebe nê hewlêdayenan ekonomîstvan û sîyasetmedarê kurd wazenê ekonomîya alternatîf ya demokratîk û ekolojîk ya vera sîstema sermayedar kapîtalîzm tenzîm bikerê. Nê dewama delal, seweta serbestîya Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalan kampanya îmzayan dewam kena. Mersin de kî hunermendan çarçeve kampanya de îmzeyî kom kerdî. Hunermendanê NÇM yê Mersin bi jû şîyayîsa hayrontî kampanya îmzayan ke seweta serbestîya Ocalan yena ramitene. Taxa Demîrtaşê Toroslar ra hata taxa Şahin Tepesi yê Yenîşehîr bi deyîran şîyayîs virastî. Hunermendan eynî demî de taxan de seweta serbestîya Ocalanî îmzeyî kom kerdî, şar ke şîyayîs rê poşt da. Arekerdena îmzayan hata saetanê sewe dewam kerd. Seweta serbestîya Rayverê Şarê Kurd Abdullah Ocalan û tepişteyanê sîyasî jû numayîsê bîn kî suka Fransa Strasbourg de dewam keno. Numayîsê nobet 25 Haziran 2010 ra nahet verê banê Konseya Ewropa de dewam keno. Hata ewro 126 komî nobet guretî. Numayîsê na hefte hetê koma ke suka Almanya Berlin ra ame dewramî guretene. Na komî kî hata roza bazarî numayîs dana ramtene, derheqê weşîya Ocalan de vilavokan vila kena û serba serbestîya ci îmzayan arê kena. Na numayîs, numayîsê en derg o ke hata ewro Ewropa de amo ramtene. Hometê Alevîyan roze 12 Îmamî ra dima nika kî germa îmaman vila kenê. Amed de Komela Kultur yê Pîr Sultan Abdal yê Amed rîwalê asmê Muharremî jû çalakîye viraste. Bi hemwelatîzan ra pîya pîrê Alewî Musa Karkin, Hîdayet Ulugerçek, hemseroka Beledîya Pîle ya Amed Gultan Kişanak, yardimkara hemseroka pêroyî yê HDP Meral Daniş Beştaş, hemseroka Beledîya Bağlar Birsen Akat Ata, îdarekarê Federasyonê Komalanê Êzîdîyan yê Almanya Nedim Erkiş, îdarekarê Dîyayder û azayê Komîsyonê Îtîqat yê DTK tewrê çalakîye bî. Seroko Komele Cafer Koluman qeseykerdisê xo de kurdê ke Kobanîye de kişîyayê, gurekarê ke Ermenek de binê kanê de mendî, Alewîyê ke Laskîye û Humus de qetil bî û Êzîdîyê ke Şengal de ameyê qirkerdene ardî vîrî. Koluman ard zon ke Serokwezîr Davutoğlu pîyê hîsanê Alewîyan kay keno, cematê Alewî gune jê Huseyîn xoverdayîsê onirin bido. Meral Daniş Beştaş da zonayene ke Tirkîya de têdustîye verva polîtîkayanê AKP bi jûbîyayena pêro zonan, îtîqatan û kamîyan mumkin a. Gultan Kişanak kî ard zon ke mana qetlîyamê Kerbela eynî dem de xoverdayîsê Huseyîn ya û na odete 1400 serren ewro kî Kobanê de dewam keno, mazlumî naca verva zaliman onur û herdê xo pawenê. Dima pîrê Alewî Musa Karkin û Hîdayet Ulugerçek gulbang da, verê xaneyê cemî de semah ame şîyayene, germa îmaman ame vila kerdene. Îzmîr de kî Meclîsa Suke yê HDP bi sloganê Kerbela ra hata Kobanê, îyê kî xover danê kunê ser, seweta asmê Muharremî çalakîye viraste. Temsîlkarê partîyanê sîyasî, sazîyanê sivîlî û xeylê hemwelatî zî tewrê çalakîye bî. Salon de fotografo girs yê Sey Rizayî bi nustis "Ma ewladê Kerbelayî me, bêxelet îme. Ayîb o, guna wo, xirab o" darde kerdebî. Rêz guretene dima qeseykerdisan de ardîye zon ke Îmam Huseyîn ra hata Mazlum Doğan, Sey Riza ra hata Sakîne Cansiz xoverdayîsê serbestîye yeno ramitene û hayr oncîya xoverdayîsê Kobanîye ser. Peynîya çalakîye de germa îmaman ame vila kerdene. Hometê Alevîyan pê hefte sukanê Ewropa de kî amey têlewe û germa îmaman pocî. Hetê bîna qeseykerdisan de hayr oncîya muhîmîya poştdayena şarê Şengal û Kobanî. Suka Belçîka Genk de bi seyan Qizilbaş Alewî ameyê têhet. Komela Alewîyanê Limburg de gulbang girêdîya, hayr oncîya xoverdayîsê Kobanîye ser û germa îmaman pocîye. Suka Elmanya Hagen de Komalê Dergahê Kultura Alewî de felsefeyê heq û nêheq yê Alewîyêne ardîye vîrî û dayîye zonayene ke Kerbela de zilmê Muavîye yê verva Îmam Huseyîn ewro bi destê zilmê çeta DAÎŞ yeno kar ardene. Qeseykerdisan dima germa îmaman ame vila kerdene. Gîsen de kî Komelê Alewîyan de xeylê kesî ameyê têhet, Alewîyênî ser zonayîs ame dayene. Çalakîye de verva zorvajîyê çeta DAÎŞ, muhîmîya lewê xoverdayîsê mazluman yê Şengal û Kobanê de ca guretena Alewîyan ardîye zon. Cimata Alewî Leverkusen de kî çalakîye rê alaqaya girs misna, merkezê Feda de cem ame girêdayene, loqme ame vila kerdene. Naca qetlîamê verva cemata Alewî ardîyayî vîrî, sewata poştdayene xoverdayîsê Şengal û Kobanê veng dayîye û vajîya, Alewîyênî cigêrayîsê raştîye ya. Sey Riza verê hukimdaran de çewt nêbî û ma kî naye rameme, hukimdaran rê dewam rê beme sare dest. Paytexta Fransa Paris de kî Alewî Merkezê Kulturê Villiers-le-Bel û Merkezê Kultur yê Ehmedê Xanê de ameyî têlewe. Çalakîyan de ardîya zon ke Kerbela en peyên Kobanê ya, ewro xoverdayîşê Kobanê de şarê kurdî temsîlê Îmam Huseyîn, çeta DAIŞ kî temsîlê artêşê Muavîye kenê û cematê Alewî lewê şarê kurdî de ca ceno. Naca loqmeyê emserî yadê şehîdanê Kobanê bî. Suka Belçika Genk de kî roza 12 îmaman ra dima germa îmaman ame vilakerdene û derheqê roze û germa îmaman de se vanê pîya nîyadîme. Sima xêr amê. Ez bo Dêrsim ra o. Namê mi Alî Heyder o. Ma îta ewro germa 12 îmamû dame. Dernegê ma de zof milet esto, yanî zof ser ra milet esto. Çorum ra, Sivas ra, Maraş ra, Erzingan ra, Dêrsim ra, ma pîya îta na dernek de ameyme têlewe. Alevîyanê ma muhîm a, çike ma Dêrsim de kî vame Raa Haq. Raa Haq zof muhîm a. Na dust ra Hezretî Huseyîn, 12 îmam kî soweta ma muhîm ê. Muhîmena ho na dust ra yena. Çike îne Muavîye ra, sîstemê dewlete ra bîat nêkerdo. Coka ma kî sarê Alevîyan, Qizilbaşan îqrar do ci. Ma îqrarê ho ra bağlî me. Ama na kî esta ke öğretîyê ma, ocaxê ma, pîrê ma, rayberê ma, tolivê ma, misayivê ma, ma Dêrsim de kî vame Raa Haq, Enel Haq vanê hetê Irak de, Anadolu de vanê Hacı Bektaş, Bektaşî, ocaxê ma zof ê, yanî raya jû ya, muhîm olan na raya de pêro pîya na raya taqîb bikeme. Na raya dima şîme. Tabî nika Orta Doğu de, yanî Rojava de kî çîyê de muhîm esto. Kerbela uza de kî yena ke bêro ra ewik, yanî qatlîam esto. Naye rê kî Alevîyên, Kirmanc, demokrat pêro gerê dest jûbîn de. Çike na zof muhîm a. Hetê jûr de Tirkîye de Muavîye zîhnîyetî dest dano piro. Unca 70-90 serra Alevîyên qedexe wa, Kirmancîyên qedexe wa. Zu kî na esta, yanî Tirkê Alevî kî gerê na rejîm înkarî dûr vinderê. Yanî gerê bêro raa ho ser. Çike Alevîyên de 72 mordem, yanî îsonên, halk jû yo. Jûyê bîn ra jû ayîr nêkeme. Raa ma na wa. Ez ney kî vajî, yanî Kerbela muhîm a, ama ma îqrar do Kerbela. Kerbela ra avê kî ma eştme, ocaxonê ho, raa ho taqîb keme. Nîyadoxê ma yê delal, wayîranê xeletanê Gelstadt Kirchschifik ke 1980 ra na het, hetê Partîya Komunîst yê Danîmarka ra yenê dayene wayîrê ho dî. Xeleta emser bi yadê serbestîya komedîyan Omer Marzuk, hunermend Peter Ingemann û Roj TV ra amê dayene. Tören Kopenhag de virajîya û xeleta Roj TV kî parlamenterê virên yê Ewropa Søren Bo Sørensen da. Demê qeseykerdisan de Sørensen têkoşîna şarê kurdî û Rojava ser o vinet û da zonayene ke guretena Roj TV bi peymananê sîyasî bîyo, naye ra îndî kes sik nêkeno. Xelata Roj TV kî mudurê sazîyê Îmdat Yilmaz guret. Yilmaz qeseykerdisê xo de da zonayene ke Danîmarka de pêro rayê huqûqî qedî û dawa berdî Mehkeme Heqanê Mordeman yê Ewropa. Nîyadoxê ma yê delal, ma ra ewro kî hondî, bi nameyê olvozê ma ke emegê ho vêrdo ra weşîye de bimanêrê.